Pencapaian vaksinasi di Banjarmasin hingga puncak peringatan Hari Kesehatan Nasional ke-57 belum mencapai target. Pemberian vaksinasi Sinovac COVID-19 ini baru tercapai 65,48% dari target yang telah diperkirakan akan mencapai 70%. Kada tercapainya target pemberian vaksinasi ini lantaran terkendala pemberian vaksin bagi bubuhan lansia. Pencapaian vaksinasi di Banjarmasin hingga puncak peringatan Hari Kesehatan Nasional ke-57 belum mencapai target. Pemberian vaksinasi Sinovac COVID-19 baru tercapai 65,48% dari target yang telah diperkirakan akan mencapai 70%. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 12 November 2021, memadahakan kada tercapainya target pemberian vaksinasi ini terkendala pemberian vaksin bagi bubuhan lansia. Lansia di Banjarmasin nang melakukan vaksinasi baru 31% dari target 43.000 urang lansia. Dikarenakan sebagian lansia memiliki penyakit bawaan sehingga kada bisa divaksin. Mahli Riyadi menyatakan pada bulan Juli 2021 lalu, puncak kasus COVID-19 sebanyak 2.600 lebih warga nang terpapar. Namun, wayah ini di Banjarmasin hanya tersisa lima urang nang dirawat di rumah sakit. 65,48%. Ya, di tanggal 12 November ini, ya, tentu kita akan memaksimalkannya lagi sampai nanti di akhir Desember, akhir tahun, pemerintah mentargetkan 70, ya, mudah-mudahan kita bisa 80% minimal di bulan Desember itu nantinya. Pak, ini kan sebelumnya ditargetkan 70 ke atas gitu. Iya, betul. Jadi target kita 12 November ini 70, ya, kita bisa maksimal di 65,48, ya, tentu banyak kendala-kendala juga yang dihadapi teman-teman di lapangan. Apa mungkin, Pak, yang menjadi Ya, kendala selama ini, ya, tentu kita mengevaluasi, ya, yang pertama masih adanya lansia, ya, yang memang belum berkenan mau divaksin, dan kita sudah juga mencoba kemarin mengumpulkan para penyuluh agama untuk membangun kolaborasi kembali agar terbangun kerja sama dari penyuluh agama untuk mengedukasi masyarakat kita seluruhnya. Mahli Riyadi menambahkan, berbagai upaya vaksinasi telah dilakukan oleh berbagai instansi supaya percepatan pemberian vaksinasi diharapkan berjalan maksimal, sehingga target vaksinasi bagi anak usia 6 hingga 11 tahun berjalan dengan baik di 2022 mendatang.